Yaipure ngasi Malepam Palcha Kumsing Lising Ohumga Samari Kunga Nitoy Wigi Huziksi Haichakni Huziksi Hanba Haichak Tinate Haichak Kamum Gi Matunda Haichak Lisali Pun Kamum Hograbagi Matunda Amuk Werakba Haichak Amani Huziksi Sajida Hoziji Haichak Amu Hagulaji say Hundraga Tay Nipan Suzale Masiniko Say Marfugi Mas Suzale Haichak Horaji Zimu Sajida Hoziji Haichaki Malafam Palcha Kumsing Lising Honga Samri Kongani Twigi Wagi Langpan Tagi Noma Panba Koromit Yai Paraba Laipak Pokpa Kuman Yugi Mata Masida Kuman Yening Piba Yangna Sikumlaba Aikoi Ipoirei Mat Mite Laipak Kanglai Pak Asigi Hanabu Kona Loiba Mayai Sutung Ban Haidana Kangnaraba Akoigi Laikoi Pung Hainasu Kangnaraba Akoigi Lamahan Lam Kwaidiki Ahan Hainasu Kangnara Lamahan Hainasu Kangnaraba Asigi Mite Laipak Lamahal Asigi Lam Tugi Maming Thonba Lamit Tumiki Akoigi Maming Thonbagi Matanda Akoigi Nanong Haichaki Matamdagi Laigi Matamdaki Matamatan Samdarak Bajina Akoigi Sum Charon Suronda Mitei Kalisa Singna Mintau Weramba Matamdagi Akoigi Lam Tugi Maming Thonbachi Sanari Maramaduna Hariban Mamang the Sanaki Vadugumba, I could imitate Kalipaki, Langi, Mammy, Lamit, Honeki, Mammy, I could imitate Paipugi, Dojingi, Dopur Nakapa, the Singusingi, Subsaba, Sing Mammy, Tonbussing, Sihana, Jeremy, Masi, Nasingaranda, Mayang, Tuyangi, Maton, Moran Kantawa, they Mayang, Chadana, Dana, headed Tonjalaba, Mammy Nati, Masi, Nasila Puksakaturiba, Amula Puksakaturiba, Akogi, Lamgi Koro Milena. Mayam no Sisi Kanariba Quairam Pun Haiji Lone Tedaraga Quairam Pun Quairam Pun Kaitenka and Heinrich Masinico Masigi Matanga Quairam Pun Hariba Akoigi Lambasi Karamatam Digi Karamboning Togi Matamda Kanana Kamdona Kamaitona Tonkibagi Haibazi Lai Gamiga Away Unaringa Wari Shanaringa Chak Unadingi Matangi Warini Yamanga Lingi Matangi Agumba Haichaki Matangi Warini Masajda Away Haichaki Matamda Palamba Karamba Haichak Wabudi Haichak Am Hogre Adugi Haichak to the Konatikalaga Subsaba Symbol Agani Madumdi Madumadi Adum Tupsan Jagrage Sajda Haichakshi Haichaki Matamda Panba Dugumba Matang Palakpa and Tojingi Marunda Akogi Quainung Sing Pipa Hariba Quainung Sing Pipa Hariba Nupasi Asumba Akogi Asambanate Nagasi Amai Kangon Santong Hangina Singba Asigumba Limit Tagi Concert Singba Putok Singi Tabakta Yamna Higraba Adugumba Amaiba Afawa Amani Matamdugi Yakoigi Aji Malepam Palsan Zaga Hirihan Lariba Mamji Mugi Mamanga Lagrabadugumba Korang Tawaga Laktingi Mapampuga Poktingi Warini Ada Mamang the Lagat Gumba Quainung Sing Pipa Masi Chok Nung Karikara Kaim Pokti Mapampuga Laipotri Haibu Matamji Yishu Chris ha do Ataka Kamna Marilena Bonatri Camta Yawali Pokotaba Say Lising Warini Nasidaki say Lising Mariga Satret Sumna Marigi Mamangi Warini Anasajda Masajda Awagi Quainung Sing Bitsanuna Quai Arway Polam Lamlen Malam Kaida Numit Kudingi Kaiten Kaduna Quazuli Silico Maji Numit Kudingi Akogi Mitele Bakta
kwa kan hai je akoi gi mite lebak te gi hogi bani mase sajida ek leibo oiba male masida mi nung di lai ran lai tin phau bada koru male masida le riba lai tin purmuk singa je mase akoi gi nong ko song nonglalen akhu bai dana khangna ba akoi masida gi hogi bane nonglalen asogbuda gi laga akhubuda mu loisan ba akhubuda gi chalaga asogbuda mu loibo sumai tawdana adugumba arting a haiba mafam adu akoi gi hariba akoi ba asingumba akoi gi mite leipak poi lareipa hariba leipak tune masida gi hogi bai ta anu sajida tin kang wai uwa napi singna mi nung lai tin parmak sing ni sida gi hogi bai ta anu phangdaba poram ta leite masi akoi gi mite leibak ta phangdaba pot ai ba pot si abar ta leite ek sida ki hogi ma tane usi oya tin kang na pi singna upana pa hida lang thak ek jo nung sana nung na ek leibo ibo khudimok sida ki hogi ba ngak tani maramaduna hariba ngasida ki chaili sing mari ga sumna na lising mari ga satra sumna mari gi mamangda akoi gi khwai nung sing piba gi akoi gi nupi je masina mai nupi je baming anim choi adana masina kwa jon ba satpa kaithen da sum thelaga chana thana ba porse mayam karikara mayam jing thelaga leibudu kaithen han kangni thermu theladi kaithen oire por kharabu jor de kaithen masa chawban khaidu arun sa haid ba masi thelaga thamba kaithen je masi da kwa jole nongmadi laning thau sana ma hina akoi gi saun lawngon ama puthuk tuna khwai nung sing bi chanubu langna badu khwai gi miyamna ubada lama khangda satkada ba mathau panduna harau kumai gum yengnaki masini ko sajda hariba khwai nung jing bi hari bi masigi nupi jina kwa jon ba chatpa je masajda num kuding sum chatpa je ubajda laring thong sana mahina langna bhaitar madajda landung sana me lungsidana namupong taibang aina semar taibang ni ji lungsidan langna bani masajida khwai nung jing bi janung nadi makhoi marin thitana mas shaw bhaitar madajda chaliba ni mayam jing aduna achat ong mayam jing adun lepaga pallaga jiang thurun lei mi mayam bu khwai haina khangne ana lam haibadi akoi gi laipak haibani ko ana saida hariba khwaina lama khangda panduna kumai yengki haiduna khwai lam pan khwai adi myam lam mai laipak pan adi panba kari mu thau khara pan thaba pan haibadagi mafam madu khwairam pan kaunaki siniko masi ngasi ngarang da kawrokba khwairam pan khwairam pan khwai lam pan haibani asengbadi khwai tinjinma khudam lam tinjinma khudam pan khwai lam pan haiba khwai tinjinma khudam lam lai milun sum lam pan panalan sum pan siniko khwai lam pan masidagi lonje thaidaraga ngasi ngarang dagi wai ni ya mai tha garaba matung sada gosai mi thibo mi tamanduna lon magi lon janjan ko san motor ko dagi sei chani gi mokra ga manga swai gi matam dagi buba ga lakslaktan mat to dagi khwairamban na mayam na ko lon je thaidagi bai tar adun aseng budi khwairamban hai bu wai je khwai kaktang lokot pa yai ram ga ban ga de lokot pa yadre aduna aseng ba porta khwai lampan masini ko ana hariba khwai lampan haina khangnariba ya koi gi mitei porelam dam asigi bungmion laimion asigi kaithen ase asumna maming ase ngasdegi sei lising mari ga satra chuna mari jisu krispok jingai mamang sei lising mari ga satra chuna mari gi mamang da khwairamban haiba mam thola se thola me masini ko ana sajida parsa kumsinga pokri parsa kumsingdegi su sei lising amaga chani marphuga nipan hale siniko asumna khwairamban hariba lamasi akoi mitei porelam damagi khwairamban kaithen haiba mafam ase asumna thongi masi ngasi ngarangi wari na sigi mamangda tholamba lai yangtokki tholamba maming koloi myam ama legre adugi portuna dongam mamani mathang aina tinda madu matang matangi matungina haiba yaba yada matungina haiba yarakan harakan yada ka dharo smai tokna akhoigi
미테이 보이르름담 시기 람투기 머밍 톤기버기 레리징지 이샤이샤나 레리버 머품 징어도 아이나 마땅기 마tung adum lauthokserkani ana sajida isai lamgi maming asengba leiriba maming koloi tolai bujingdo hongdra bagi isai sina akoigi khuyek theatra kotna ma akoigi idna kotna sign board theatra kotna tabu yai sumai tokdna akoigi lamgi koloi milen jingse asumna thongi masini yai pore